Bujur pe sikataken man Dibata, bas wari si sendah enda, bapanta lawes dua mberngi, kerina kam Tarigan mergana, la kupilihi, persada arihndu kerina. Kepkep kam me dangkuai, kerina kena, la kupilih-pilihi Tarigan mergana, seri kuakap jilena kerina. E maka aku lanai bo tangis, dua mberngi nari kami tangis. Eda, sehat kam, Eda? Sehat kam, tadingken turang kami e? Uai, aku lanai ateku tangis, enggo puas kita. Oh, enggo tangis, uai. Sehat kam, Eda? Ula kam magin-magin. Eng buaten. Sehat. E maka kukataken man bandu saya. La pe ibegi kam, adi gelgelai ndahi lakon kam turang, i ja tengah serlaba nindu. Adi la idahndu la kapndu malem aku, bapangku Tarigan mergana. Enda berkat kam, tadingken tuahndu rumah. Bage pe permen kami e kerina sehat-sehat ras kempu kerina. Ndauh pe perdalanna kerina permenku e. Sehat kerina, ngarak-ngarak pertundenndu, gelah malem ate kami, itading i kuta enda. Aku pe cibare menca bujur. Mati kami kam kalimbubu kami, Tarigan Sibero mergana. Enda ndai enggo endesken kam man kami piso pergatgat. Sebagai anak beru tua, adi aku pisau mama nguda i Perawang nari, enggo mbarenda titipken bas aku, ngasa gundari langa ceda ras telap denga. Jadi i bas mbaru e pe enggo lit nina. Jadi sekalenda sada arih kami, pisau enda isendakken kami bas sembuyak kami, Jusup. Kebetulen ia tading i Namo Puli enda. Jadi man banta kerina anak beru, enda pisau pergatgatta ndai, inganna bas sembuyak kami, Jusup. Ya, man bandu sembuyak kami, alokenndu. Sentabi man bandu kalimbubu kami, sitik ndai pesan kami, persada-sada kami ndai cakap kami. Adi ningen kami man bandu kerina, impal kami si enem, si jadi 12, adi ningen kami peteguhi persadanndu si enggo lit. Enda pindo kami kal, gelah katawari pe pagi kita banci jumpa, lit bas kita i bas kelemen ate. Jadi i bas kami gelar anak metua, labo ngedah kami nari nama jalan baisa, Mama Nguda, selamat jalan Mama Nguda. Enda enggo banci kam jumpa ras penerus-penerus kami si arah lebe, janah kami pe kerina mejuah-juah itadingkenndu. Janah sekali nari i bas kami gelar anak beru tua, kami tuhu-tuhu ngataken bujur man bandu kerina anak kuta Namo Puli enda, si ni dua mberngi nari enggo nampati kami i bas gelar anak beru Tarigan Sibero mergana. Mbera-mbera Tuhan si mbulihkenca man bandu, ngaruh si berekenndu man kami sada persada. Jadi, i bas sekali nari kami mban tuhu-tuhu ngataken bujur man bandu kerina anak kuta Namo Puli enda. Jadi, sitik kami ngerana, bage mejuah-juah ras bujur man banta kerina. Ati kami, kam kalimbubu kami kerina, emkap anak beru tengah-tengah jabu puang kalimbubu kami Tarigan Sibero mergana. Ras si hamati kami kam kerina, puang ni puang kalimbubu kami si lit denga kam i bas ingan enda. Pertama-tama, mbue sikataken bujur man Tuhan, sebab seh paksa karabenna wari enda pe tetap denga kita lit bas mejuah-juah. I jenda, puang kalimbubu kami, enggo ndai ialoken kami, jadi i bas kerna si e, ntah ja pagi kam ertenah, i bas meriah ukur, bage pe la meriah ukur, kami enggo sempa je kerina anak beru menterindu lako ndungi kerja kai kari si lit bas kam. Bage me ningen kami i bas gelar anak beru menteri, janah sitik nari ikataken kami man bandu kam silih kami, makana ningku pribadi bahwasana mama enda, mama nguda enda, sope langa ia nehken padan ku Dibata, sempat denga ia mereken sada contoh si mehuli nandangi kam silih kami. Kai maka bage ningku? Sebab kutinggalken ndai ngerana mami kami Tambar Malem, i bas ia ndai lako nehken kata pengalo-ngalo, makana reh nina, mama enda merhat ia jumpa ras kam, ras kalak, ras kam silih kami si ndauh, gelah atena mindo maap man bandu. Bage me nina ndai mami kami Tambar Malem. Jadi bas si e, i bas ia erbelas e, enda me sada dekam ningen kami perbahanen si terakhir, si mehuli iakap kami bahan mama enda nandangi kam kerina silih kami. Jadi ningen kami bas gelar anak beru menteri, makana kai si enggo ibahan mama enda nandangi kami kerina anak beruna, ras bage pe anak beru menterina, maka si enda pepagi ku lebe wari enda, ikutindulah min pepagi jejak mama enda. Jadi perpulungen si mehamat, perpulungen si erceda ate khususna man bandu kerina kam anak beru kami, terus ku anak beru menteri bage pe anak beru si ngukuri. Keleng atendu e enggo tuduhkenndu man kami kalimbubundu anak beru kami, turang beru Tarigan, Bibi, Bengkila, Impal, kerina kam. Sada kepe arihndu kerina, tampak kam kerina idah kami anak beru kami kerina. Enggo tuduhkenndu keleng atendu i bas numpak-numpak kerna kelawesen bapa nguda kami. Enda kami labo beluh ngataken bujur man bandu, tapi toto ras harapan kami. Dibata si mereken kesangapen, tambah-tambah rejeki, bage pe bebere kami kerina kempu kami. Jadi bagi bas persekolahenna kerina, enda me toto ras harapen kami, ntah ja gia akapndu kekurangna, ntah pengalo-ngalo kami, ntah sikap perilaku kami, ntah la kam salami kami, e ula tama-tama ukurndu. Tapi tama kesangapenlah man banta kerina, man bandu kerina bibi kami, turang kami, ras silih kami, impal kami kerina. Bage pe man bandu anak beru menteri kami. Tuhu-tuhu latih kal idah kami kam. Tapi la tuduhkenndu kinilatihenndu e guna numpak-numpak kami puang kalimbubundu. Dibatalah si ersemulih man bandu, tambah-tambah kesangapen tengah-tengah jabundu. Ersehatna kita kerina, enda me harapan kami, gelah bas ke depan hari enda pe pagi, baik erceda ate bage pe ermeriah ukur, tampak kam kerina idah kami ke anak beru kami ras anak beru menteri kami kerina. Jadi enda me kata i bas kami nari, Dibata si masu-masu, sehat kita kerina mejuah-juah. Damainya seperti gunung, damainya seperti gunung, damainya seperti gunung di hatiku. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Kita bersaudara dalam Yesus. Kita bersaudara dalam Yesus. Kita bersaudara sekarang dan selamanya dalam Yesus. Kita bersaudara i bas Tuhan. Kita ersenina i bas Tuhan. Kita ersenina i bas Tuhan. Kita ersenina gundari seh rasa lalap i bas Yesus. Kita ersenina. Iya, temanndu kerna benang meciho, enggo banci kam geser ku samping. Ula nari si pelaun-laun. Lanjut terus ku kalimbubu. Iya, ca kalimbubu langsung masuk anak beru. Kam lebe kerina tugun anak. Iya, si enggo tamandu kerna dagangen mecihondu, enggo banci kam geser lebe ku samping. Iya, ula nari si pelaun-laun. Iya, tolong jangan dilambat-lambatkan. Sibereken benang mecihota, siban totota. Mbera-mbera arah pertotonta ibegiken Dibata. Sembuyak tah pe kalimbubuta seh ku bas kerajaan Tuhan, malem ateta bas penadingkenna. Iya. Iya. Haleluya. Iya, haleluya. Ya, lanjut anak beru menteri. Ya, kita anak beru agak dipercepat. Iya, anak beru dipercepat. Iya. Iya, iya, iya. Iya, kita anak beru di belakang kalimbubu kita lewat setelah kita menggeletakkan kain putih. Iya, biar cepat. Agak cepat, dipercepat sikit. Iya. Rukun gereja udah memohon supaya acara kita dipercepat. Iya. Saling mengerti, saling menghargai, saling menghormati kita. Iya. Iya, tolong dipercepat. Masih ada acara kita sikit lagi. Antara mengucapkan antara kempu-kempu. Makanya harus kita agak cepat. Tolong. Iya, pengurus gereja udah melaporkan sama kami. Udah meleset acara kita ini 1 jam. Iya, harus kita bijaki. Agak dipercepat sikit. Iyo, ayo, dipercepat sikit. Yo, ayo, ayo, agak dipercepat sedikit anak beru menteri, anak beru kami. Iya. Biar sehat, bikin gerakan, bikin gerakan. Iya. Jangan dilama-lamakan. Waktu udah mendesak. Masih ada nanti acara kita tambahan sedikit lagi sebelum kita serahkan kepada runggun gereja. Acara kempu-kempu, ada mau bicara kepada keluarga Tarigan semua. Hidup ini melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan berikan. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, sampaikan hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Ya, musik, udah, terima kasih. Ya, bujur man bandu kam kerina si enggo mereken kerna dagangen kecil. Tambahenna ibesen kami man bandu kam kalimbubu kami.